Mayong adlaw kumaka na tayo. Naman tayo di kararat tayo. Di pagyaman special intention. Di kakapsat ni Viviana Ramos. Di kanaglang isalon at ni Rose Marara. Tama di ba pagyaman ni Aster Guevara. Hindi ba di kakararan ng dagiting nga tayo. Ni Joel Paguyo. Ni Delphine Concepcion Real, Corazon Real, Viviana Asam, Susana Real, Rolly Lorenza, and Mario. Kakabsat, ti Diyos tatarabayan na tayo, ay aywanan na tayo, iso ti pastor tayo, ti Espiritu ti magpagpagilag ka na tayo, gawatan tayo katulkulay na panarabit ti Espiritu ka na tayo, biyag tayo kumatikinapod no, biyag tayo kumatikinadalos, gusto ko rumbol ko dagiti pampanunutan tayo. Pagbabaw yan tayo, dagiti paspaso tayo, tapos na ikari tayo, makiranod ka dagiti na santuan ng misteryo. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan kami. na tayo kumatiman na kabali na Diyos, at kalpasan di ba nakapakawan dagiti paspaso tayo, ipan na tayo itibiyag na agnanayon. Amen. Kumararap tayo. Ako rin batang ministeryo di panabuong arti anak mo, ipaayin mo gani, na magipagragsak kam to kadagiti amin asa santos, inton umay ti anak mo, ang mapakuyugan iti gloriana. Gapukin ako may so Kristo nga anak mo ng Diyos, isa magipagbiag yan magipagarigan ka, itin puyo ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti gana. Amen. Imaywasan na arami na adaw iti arami na iti apostoles. Kimuyog iti nangitulog ken Pablo aging gay Atenas. Sada nagsubli iti Berea. Tumbilin ni Pablo katakwada sumulog ken Juanada Silas ken Timoteo iti saan mabayan. Timbak din ni Pablo iti sangwanan ti Areopago ket kinunana. Lalaki at taga Atenas. Nakita ang religyoso kayo iti amin na banag. Iti pinagpasyar ko iti syudadyo. Nakita na iti Kristo o pagkakararagay mo. Nasarakak met ti may isang altar ang nakaisuratan ti kastoy. Maay paay iti Diyos adi ang amo. Lupay diyo ang amo dayta alay dayawen niyo, isu ita iti pakamong kada kayo. Ti Diyos anamarsway ti lubong, ken karigit ti amin nga daking kuana. Isu ti ako ti langit ken daga. Saan ang agnaet karigit ti templo nga aramid ti tao? Dinamit masapul ti anyaman nga itit ti tao, babayan ti pinagserbi na kenkwana. Kaisu ti mangted ti angis ken biyan, ken iti so amin na banag karigit ti amin na tao. Pinarsona ti amin nakita ti tao, manipot iti may mesa ang nagtaudan, ket pinagnaet na ida iti amin na paset ti daga. Isu amismo pinangikendeng karigit ti tiyempo, ken pagpatinggaan dagiti disu a pagnaedanda. Inaramid na daytoy, tapno sa pulen da ti Diyos, bareng no masarakan da, bayat ti pinag-alikap da amang biro ken kuna. Lupay kasta saan nga dayo ti Diyos, iti uri siya sino man kada kayo, takastay kunadan. Agbiag, aggunay ken adda tayo ken kuana. Kaskal natin sumagmamano ang mananiriyo, taanak na tayo net. Yan tangay taanak na tayo ti Diyos, di tayo kumaipagarot mo ang maspin ti Diyos itilalawan ang balito, wenno pira, wenno bato, asino kung ti kinalaing ken kabailan ti tao. Inalabas ti Diyos na hindi siyempo at panakaamon ti tao, ngayong ita, bilinin na ti amin at tao at mawawi da iti kinadakes da. Taintuling na ti aldaw a panangukunto at sililintay iti entero alubong, babaen ti pinili na at tao. Inted na ti pamaneknek talag iti amin at tao, babaen ti panagpagungar na iti dayta at tao.
Iti mangigda nagsaon ni Pablo may papati ti pinagumar tinatay. Tinabrabak ti sumagmamano kadakwada. Yung kinunamit ti dadluma. Kaya't dakan tumanen at enggen may papati ti daytoy. Iti kasta pinanawan ni Pablo ida. Ken simurot ken kuana ti sumagmamano at tao ket namatida. May sa kadakwada ni Dionisio akang kameng ti Areopago. May sa babaeng agnaming ti Damaris ken dadluman pag. Alpasan dayto pinmanaw ni Pablo iti Atenas ket nagturong iti Corinto. Isa ko ti Apo. Tagyaman tayo si Diyos. Ilangit ken daga ng luda iti pakaidaydayawan. Ilangit ken daga ng luda iti pakaidaydayawan. Idaydayaw yu ti Apo manipod sa dilangit. Da kayong agnaed kadagiti tinangato aniso. Idaydayaw yu da kayong angheles. Idaydayaw yu da kayo abuyot na. Ilangit ken daga ng luda iti pakaidaydayawan. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo nga ari ken amin na tao. Da kayo a prinsipe ken pupong ti amin na daga. Uli da kayo a pagbaro ken pagbalasan. Dalakay ken upugbi. Idaydayaw da kumat ti Apo, tanatantankok ngem ti amin tinagan na. Talimbawan na tidayag tilangit ken daga. Ilangit ken daga ng luda iti pakaidaydayawan. Pinagbalin na nabilay dagiti tattao na. Isut gapuna nga idaydayaw ti amin anak na. Ti Israel anak atek ken pana. Ilangit ang daga ng luda iti pakaidaydayawan. Sa iapod ako makatakayo. Iba't nakipalagawag ko na Santo ni Evangelio kasinsurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na adupay ti pagap kada kayo ngem diyo pay kabailan nga awaten kita. Ngem inton umay ti espiritu ti kinapudno adalan na kayto iti amin nga input amin na kinapudno. Dito agsao abugbukod na no di ket ibaganan to dagiti nanggeg na ket ipakaamunan to kada kayo dagiti mapasama. Itantok na to, kaidanon man to ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Kupak amin ako pa ti ama, dahil iti gapuna kinuna, nga idanon to ti espiritu ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dalayaw ti pakaidaydayawan. Kami na umay nga Domingo, iso ti ulo ti Espiritu Santo, iso nga itaptapikan na amin tatada ito'y reading tayo, may papan ti Espiritu Santo. Kadagiti si Datluma, handa nga maawatan. Kinuri na tayo Datluma, naligat tayo maawatan. Ito'y may sa Diyos na agaang ti talwa persona, ti Diyos, Ama, kalakaan nga describe na marswa, Diyos anak, nagbasol di tao, imay na tayo insalakan, hindi naisuro na tayo, insabot ng tibiyag na, pinabaro na tinubungan, dapat ipanagungad na, ita imuli, buhay mabati Espiritu Santo. Iso ti mang bidya, iso ti mang paspasan ko, iso ti mang tartarabay, iso ti mangisuro kada tayo, iso ti mangisuro kada tayo ti kinapudno, iso ti mangisuro no anya ti umisok kada tayo.
mangsalsalwad kanya tayo, dahil iti apunta kanya tayo, iti Espiritu Santo. Tanya natin yung Espiritu, isa din ang paspasan ko, kung galamidan tayo, sakramento, babalik Espiritu Santo, makasanto. Babaan na iti aramid tayo, iti Espiritu ay sakramento tayo, mapasanto na iti aramid tayo, hindi yan, baling na sa graduan. Iti mensahe na trabaho ka na tayo, agdaraw kanya tayo iti Espiritu Santo. So ano, anda kinatangsit ka, umapay king kati kinapakumbaga, iti Espiritu Santo. Na anda pan nakaupay ito, umapay tinamnama, trabaho iti Espiritu Santo. No, anda pakadangran, pakadaksan, umapay pala ang di pa nakaisalatan, trabaho iti Espiritu Santo. Ganda pa nagbutan tayo pilubong nga mangilaban di kinapodno rumor di kinaturad kinatibker trabaho di Espiritu Santo dayta. Pinasiring tan nakaawat nagiyay iti sabot na tayo sa bab nga agkararag agtalet dumawat iti panulong kin panarabay na kada tayo kada iti like iti mangpagpabilad kada tayo. Kada iti kundaway nga awanin na pulos kini sila awanin na pulos tinamnama tayo. Sa niya kanta tayo, Come Holy Spirit, I need you. Umatay matamya kanta niya. Nagtugaw tayo mga kararan, may tayo dito yung Siglasad sa Karamat, Apo Jesus. Ibaon mo kan kanya, ti Espiritu ti kinamudno. Apo Jesus, ikan na kada ti Espiritu ti kinasirin. Apo Jesus, rinong kadi kanya, ti Espiritu ti kinatibker. Espiritu ti kinaandor nga agtrabaho nga agdalit. Kapno magumpod ti pakaidaydayawan ti grupo. Kano bunga tayo ti Espiritu Santo. Amin nga daraw tayo iso dato yan ti langit ken kada na puno ti pakaidaydayawan. Dagiti aramid tayo no idaldalan it guided by the Holy Spirit kunana. Kaya may dinaya ko sa. Dagiti aramid tayo idaldalan ti Espiritu Santo. Maiday-dayo ti Dios. Dili pagsasao tayo nga ti ako ti maiday-daya paanan nga tayo. Subli tayo din niya pagsasao nga nakadagiti aramid tayo kuma pakaiday-dayawan ni Apo Diyos ang tatao ti maiday-dayaw ang tayo. So ano ti pailapat padayawan tayo ang bali tayo tagayupay ampay nga umiso nga manday-dayaw ti Diyos. So nagdawatan tayo ang taltalit tayo kay Juana kunana pa'y kidia ni Apo Jesus kumanawa hanyo maawat ang itaun imensahe ti Diyos na nagduma tatama da mga paspasama kanti pala maawatan tayo kamaudyanan magdati dalot Espiritu Santo kanya tayo awan ti dari dakes apadas nga nagbalin nga dakes laktan kada tayo adda pa mensahe na kanya tayo no adda pag nakaawat tayo uri na iti panubok ti biyak tayo agbalin nga nasaya no awan ti Espiritu Santo kanya tayo dakes laktan ngam no adda ti Espiritu Santo kanya tayo uri dagiti nasakit uri dagiti nakaupayan uri dagiti kuna tayo nga napasaktan agbalinda nga bendisyon apaya idaldalo ti Espiritu Santo adda mensahe na no basakon tayo dengden tayo na ipaunod tayo dagito at dalakdakkel na ibagana kanya ito ti trabaho ti Espiritu sa bang Espiritu di pan nakaawat kinasirig pan nakaammo mamuan tayo kumati plano ni Apo Diyos kanya tayo. Mamuan tayo kumati ibagbaga ni Apo Diyos na aramidan tayo. Mamuan tayo kumati ibagbaga ng rumbon na adang tayo. Dahil di trabaho ng Espiritu Santo kanya tayo.
kumay, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Yawa na mga datan nga kita imam, ken may pakaydayawan, ken pakagloriaan tinagan na, ken kastamit na pag-ibagan tayo, ken ikadagupan, tinasantuan ng iglesia na. O Diyos, babaen ti panatisim na kung may ganda iti dahi a sakripisyo aramidam, ang mairangod kami iti katantukan at na Diyos. Ipaayo mo kani sa kami, da kami ang makaamutipod nung insuro, babaen tinasimpat at panagbiad mi. Maikarikam to makikadkadwa ken kamit laeng apo unti amin apod no, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Di apo at ako mga katakayo. Kasta kamamet ken Kita kayo dagita puspuso yo. at dadanan sa kagayon niya. Pagyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. May kaligit Huwag rumbe. noon ay may karigat rumben anong milat pa kay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ibunang nagmi apo dagiti pa kay daydayawang ngem nang na una iti daytoy at tiyempo apan na kay sakripisyo ni Kristo at aton mi. Tababaan ti panangidaton na iti bagi na iti krus. Intongpal na dagiti sakripisyo ti daan at ulan. Kat iti panangidaton na ti bagi na ken katapno maisalatan kami. Isumet la ang pinagserbi apadi altar ken kordero anay sakripisyo. Anang sata dalag ko ti sangalubungan iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagunga. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti himno ti panakaitay-tayo mo ket kunada adi ang sarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, at Diyos ti amin na parswa. Ilanit ken daganap nuday ti pakayayawang, kusana iti kamatuan. Malaygayan ti umay ti nada ti Apo, kusana iti kamatuan. Pod noon ay apo, mabiid ka akin na santo, at sikat ito buhayan ti amin akin na santo. Dawakin may ngarot, ti paay mo kay Espiritu, mamang pasanto ka dagito adaton. Tabno pagbalinan, kati paay mo ida katatami, abangi, gandara, ni apo ni Hesus Kristo. Iso ilisak kay ayawat na asi aayat ti bagina, tabno agtutukod na ngala iti pinapay, nagyaman kanta, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket tinunana, alarin nyo, kat mangantay amin iti daytoy, kadaytoy ti bagi, iso may yawat ko, may paay, kada kayo. Basta matakawasan tayo di pa ng rabiida, nangala iti kaalis, nagyaman manan kanta. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, katuminong kay amin iti daytoy, kadaytoy iti halis ti dara. Dara ti baro, ken nagnanayo ng tulag. Iso amay buyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, na pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamamagi. Babae ni Cruz mo tinatawag, kinakamisalakan, sikaman man buti sa kanan. May tingarot pa nang ilagid mo iti papatay, kan panagungag ni Kristo, idaton may kan kaampo ti tinapay ti biyag kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kang ka tayo paay mo, amang ikarigami, na dalito isaklang mo, katagserbi kang kanta. Dawatin mi apo, tada kami ang makiramo iti bagikan dara ni Kristo, pagtaytay saan na kang kumati Espiritu Santo. Laglagay bang kada apo ti iglesia manaysak na piti sa nalubungan, kat parayrayong dayat na anulusan. Laglagay bang medilyon na Santo Papa mi, ni Marlo, Arsobispo mi, iti amin nga obispo, ken ni Papati. Laglagay bang kay apo dali ti katapsat may apimosa yan asin na naman di panagungar dang iti sidong takaasin. Awanong tag-ida iti sidong taranyag mga pakakitaan laken kay tirupan lupa. Dawatin mi apo tay paay mo man takaasin kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon na biyag. Kad magiramot kam to keneng gasatan na Birhen Maria ngay nga ti Diyos. Minagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda anak kapudno anak serbikan kaditoy daga. Magikadbuang kamsukat met kadakwada mangitantan o ken mangiday tayo ken dadap o ken Hesus Kristo anak mo.
Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken isilong ni Kristo, ititimbuyok ni Espiritu Santo, ito kung may ka nga nakabalin na Ama, kaya amin adayon ken Gloria, ikang nanayon na wante ingan. Amen. Hintay kong mararaw, iti Ama, kag magbuntay ti kararag, na iluso ni Apo Jesus karatayo. Amin Amen. na sa langit, tayo sa mananalan. Duntay Kumati pagkariam, matungkal kumati na mo, itigagalakas sa langit. Ibigay kadakam daw ituloy, ikarin ni pagkatinayo ng daw. Kawalan nagitipasul ni asmet pamawalan ni. Daragiti ng kapasul kami. Ginakamit bay alo ng lupos si Jesus sa salamat ng pagkakita. Tawatin mi kang kaapo kay salatan na kami kadagiti amin na pagdatsan mi. Itdam kada si aayat ti kapia kadagiti altaw mi kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalain nga iti basol may ilisi kami. Ti amin ariribok may kangawa kami. Kabayatan ti panamururay ni ti kinagasa tanang namarin mi. Ken ti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Ako pa, dito sa mga kapalingan yan, kinagaya, tinaganayon na dito sa O naray. ako mi ang Jesu Kristo kinunam kadagiti apostolis mo. Kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga agtapukan niya ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi tiningningang nurigat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nuro ti pagayatan. Ipaay mo kada si aasikan kuana. Ti kapya ken panagkay kaysa si kang agbyag ken agali. Iti agnanayon nga awan din gana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumanganda kada kayo. Hasta kumain. Ipaay tayo ti kapya itong galmay sa kada tayo. Kapya kada ayan. Diyos sa mga kakalipas-pasod kayo lubong kaasyan na kami. Poder ti Diyos sa mga kakalipas-pasod kayo lubong kaasyan na kami. Poder ti Diyos sa mga kakalipas-pasod kayo lubong item kadakam ti kapya. Nagtuloy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangkat kadagiti basbason ti luto. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy padayan. Ako niya kamay karino may kakanya. Iti may salay sa upo ay pagpun ti karay. Ibagin. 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 Kumararan ko. Apoy paano katakaasita saranayon na kami. Saranayon na kami. Pinakirit na kami babaen na kinailangitan ng misteryo. Aramidan ko man sa paglibutan kita ititaan na tinagakis mi. Titirupwat mi di baro kinasingpet na panagbiag. Tapukin na ako Meso Kristo ang anak mo kat Diyos, isa makipagbiag kan makipagalikan ka, hindi tinipuyot di Espiritu Santo, Diyos na manayon, naawan ting gana. Amen. Kaya ako, at ako matatatayo. Sa pagkakamali ka Isa niya. na kayo timang nakapalit na
Diyos, di Ama, di Anak, di Espiritu Santo. Amen. Nagpasan din na Santo na misa, ino tayo, iti ayat, ten kapiat ako. Agyaman tayo, Diyos. Gloria,